Azul fell-awen, anṣuf yis-wen s aniwel n Sisi. Ass-a ad uqmeɣ yiwen n lgaṭu t-nxeddem zik, lgaṭu n lembuḍ. Ḥemmlen-t, c'est un gâteau sec, yettmečča s uyefki amzun-it, yelha. Il est très bon. Ad wen-d-mleɣ tura isufra ad theggim, ad teḥwiǧem, nekk xedmeɣ les bols, des mesures, ma tebɣam lkas, neɣ lbol, neɣ lbol n tmellalin, lbol, une mesure n la maïzena, une mesure n sskeṛ, une mesure d nnefṣ n zzit, tura ad d-rnuɣ nnefṣ nniḍen, le zeste n snat neɣ tlata n tqerṣin, parce que yelha-yas mliḥ le goût-yaki, yakk la vanille, la vanille tlaq tejɣelt tameqqrant, parce que lgaṭu n zzit yakul iḥemmel la vanille. Voilà. Tura ad zwireɣ, ad xelṭeɣ s ubatteur timellalin. Uqmeɣ cwiṭ n lemleḥ. Yakk ad as-rnuɣ sskeṛ. Ad ten-id-xelḍeɣ irkul s ubatteur, ad d-uɣaleɣ ɣur-wen. Ttuɣ ur awen-d-nniɣ ara liwel ad theggim la vanille, bien sûr, akka d ṣṣeḥ, la vanille akked lfarina. Aql-i rwiɣ-d timellalin-nni. Ad d-rnuɣ zzit, ad rnuɣ tura nnefṣ lbol-agi, ad rnuɣ nnefṣ, ad ten-id-rwiɣ s ubatteur. Tura mi rwiɣ yakk les liquides-nni, sskeṛ yefsi-d, ad t-id-smireɣ di tbaqit bac ad ggeɣ à l'aise. Akka. Akka ad rwiɣ s leɛqel-iw. Akka. Parce que c'est quantité tameqqrant. Ad d-smireɣ tura daki le zeste. Ad d-rnuɣ la vanille. Akka, ur tteččar ara mliḥ tejɣelt tameqqrant. Ad d-siffeɣ la maïzena. Ilaq ad tessiffem kullec, lfarina, la levure, kullec, kullec. Iwakken ur tettḥazem ara yakk wigi. Ad rwiɣ yakk wigi. Kaki, c'est mieux di tbaqit. Tiliḍ à l'aise. Il y a une grande quantité. Ad smireɣ daki lfarina. Safeɣ-d daki kilu. Bac ad waliɣ acḥal ad yawi. Parce que lfarina tella tin i icerben. U la pâte ur ilaq ara ad tili teqqur. Ilaq s leɛqel, s leɛqel. Tura ad d-sifeɣ la levure. Tlata. Le zeste tzemrem ad tuqmem win n ččina. Uqmeɣ-d lqares. Yeɛni sɛiɣ ula d win n ččina. Mais ṭṭabeɛ ḥemmleɣ-t s lqares. Yeɛni laṣel-nni-ines, le zeste s lqares i s-nettuqim zik. Si zik akka. Ma d tura les arômes qwan. Les goûts daɣen mxallafen, kul yiwen acu iḥemmel. Akka. Qrib dayen ur s-d-rennuɣ ara. S wacu kan ad kkseɣ ifassen-iw. Akken ad t-id-jemɛeɣ kan. Atan yewwi yakk kilu-nni lfarina. Wissen balak zemreɣ ad s-d-rnuɣ cwiṭ, mais bon. Ala, xaṭi. Reqqaq aṭas, ad s-d-rnuɣ cwiṭ. Iwakken ad yeṭṭef iman-is. Akka. Akka. Donc, ad t-jemɛeɣ yakk akka tura. Ad t-rreɣ ɣalyan. Mbeɛd ad ruḥeɣ ad ceɛleɣ le four ad yeḥmu. Tura aql-i rriɣ-tt-id ɣer da. Attan la pâte amek ara tili. Talqaqt. Tura ddmeɣ-d lembu, ata. Ad teḥwiǧem daki lfarina, tezzuzrem daki akka cwiṭ. Ad ternum, ad theggim sniwa. Tezzuzrem akka. Mbeɛd ad d-ddmeɣ tura daki. Kif kif, ad suqmeɣ cwiṭaḥ n lfarina i taki. Yakk ad ssutuɣ afus-iw. Ata, parce que ad tneṭṭeḍ. Nekk ɛla ḥsab temɣer i tebɣam. Tsemlilem da. Voilà. Atan citron akk atan ad d-yettban. Temɣer-nsent ɛla ḥsab acu i tebɣam. Uqmeɣ daɣen atan le four icɛel. Iwakken mi yenṭeḍ ufus-nwen di la pâte, ad tsersem akka di lfarina. Voilà. Tura ččareɣ ssniwa-yagi. Le four atan iḥemmu. Sima kfuɣ. Ma kfunt ad d-uɣaleɣ ɣer-wen. Iwakken ur tettiɣzif ara aṭas la vidéo. Atan tura kkseɣ-t-id, yewwa. Atan yewwa rose. Asewwi-agi ḥemmleɣ. Ssarameɣ ad tɛerḍem la recette-agi. Bninet mliḥ. Ma teɛǧeb-iken la vidéo, serset-iyi j'aime, serset-iyi les commentaires, ayen tebɣam ad wen-t-id-xedmeɣ. Ad wen-d-bḍuɣ dagi yiwet ad tettwalim. Atan. Amzun-is, il est très bon bac ad isew yis bnadem ma yefk. Ḥemmlen-t warrac. Voilà. Ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit. Ar tufat. Tanemmirt-nwen.